Dam! Proszę Państwa, także Aga, pokaż ręce. O, bo to razem z Agą podrapane ręce. To Aga się tnie i ma sznyty. I dzisiaj robimy zupę śląską, tradycyjną, świąteczną. Już jest po świętach, widać ciasto opierdolone. Ale no, po świętach, ale święta jeszcze będą następne prawdopodobnie. Także przepis Wam się przyda. I teraz po kolei na początku co potrzeba. To jest przepis, na internecie pewnie znajdziecie inne, ale nie sugerujcie się tym, sugerujcie się moim przepisem, znaczy naszym, bo jest lepszy. Także tak, najpierw parzycie ty i kofy, żeby Wam się było do popity. Teraz tak, podstawą śląskiej zupy moczki jest zawsze piernik. Optymalnie, żeby Wam się udało zdobyć piernik do zupy moczki. Można go kupić na pewno na Śląsku, a jak nie jesteście na Śląsku, współczuję, to można kupić zwykły piernik. Taki, najlepiej taki. Jak już takiego nie możecie w ogóle dostać, to niech to będą zwykłe pierniki. Aga teraz go trochę odwinie, żeby mogliście go powoniać, jak on fajnie wonia. Powoniajcie. Ale wonio, super. I to była taka kostka nie żryj. To była taka kostka 400 gram. Tutaj jest tego 200. Na internetach mówią, żeby tego było 2 razy mniej, ale to chyba jak robicie tą zupę dla karzełków albo dla, no, nieślądzaków. Teraz tak, ten piernik, a po kolei co będziemy robić? Ten piernik trzeba namoczyć w piwie. Ja proponuję piwo marki No Name, bo nie będę nikomu robił reklamy, jak nikt mi za to nie płaci. Ale jak producent tego piwa je poznaje i mnie widzi, to ja bardzo chętnie nawiążę z nimi współpracę. Także piwo to jest też ważne. Piwo ciemne, najlepiej porterowe, pół litra powinno styknąć na 200 gram piernika. Teraz mamy tak, ważna rzecz, bo ważną częścią też jest kompot. Kompot może być właściwie z jakich owoców chcecie. Może być z suszonych, nie z suszonych. Tego kompotu, żeby było tak... To właściwie ta zupa może mieć konsystencję od zupy do gęstego budyniu, także wedle Waszego uznania. Ja na taką porcję 300 gram takich suszonych owoców to mniej więcej... dobra. Na taką porcję to jest mniej więcej 1-2 litra wody, coś takiego. Teraz dalej. Robisz cień mi, Ada. Rodzynki, śliwki. Ale Aga, nie... No super. Śliwki i morele. I jeszcze optymalnie bakali i czekolada. To ozdoba do posypania, to jak ktoś chce, jak nie, to nie. To się dodaje na słodkość i na gęstość. Pół tabliczki czekolady, jak robicie na taki gar, mniej więcej do 2 litrów powinno styknąć. Moreli taka paczuszka. Śliwek ja wolę więcej, ale to już jak uważacie. Rodzynków tyle. Tu jeszcze nie ma, a nie, w zasadzie to mamy. I orzechy. Takie, no, żeby ich nie było więcej jak tych rodzynków. No. I to jest to, co nam jest potrzebne. No i jak już mamy tego piernika i mamy babę, która go pokroi, to kroimy ten piernik o, no mniej więcej tak, trochę może cieniej, tak odrobinę. O, i tak, a potem w kostkę. O, a tutaj jest kot. Kot w zasadzie do robienia moczki nie jest niezbędny, ale jak macie, to całkiem spoko. No tak, kot też chce moczkę. I teraz tak. I teraz jeszcze każdy z takich pasków nie musi być idealnie, no, żeby to były takie kawałki, żeby mogło fajnie napić się piwa, ale też takie nie za srogie. Można też piernika dać kotu ewentualnie. I teraz piernik wrzucamy do gara. No, wasz gar, jak macie możliwość, to może być trochę większy, bo to będzie prawdopodobnie gar, znaczy nieprawdopodobnie, w tym garze będziemy to wszystko ważyć. Czyli potem z tego będziemy odcedzać te piwo i tu zostanie ten piernik i będziemy miksować wszystko, bo szkoda. I teraz kobieta otwiera piwo i generalnie no, czynność jest dość prosta. Całe od razu? Do gara, lej. Tak, pij. No i piwo wylewamy i do tego... I tak to wygląda i co? I która jest godzina w tym momencie? 19:40 i teraz to przykrywamy deklem, przykryj Ago deklem,
No i to do jutra rana generalnie piję. Także widzimy się jutro rano i cześć. Jeżeli przywitał was taki piękny poranek jak nas, to nie byćcie leniwe lebry i no wstawać, a do roboty. Odsączamy namokniętego przez całą noc piernika od portera, zostawcie piwo, wypijecie se potem. Wciepujemy do gara susz, który mamy na kompot, ile chcecie to już zależy od was. To słodzimy mniej więcej 1 łyżką cukru. I bierzemy się za krojenie moreli oraz śliwek. Jak drobno to już w zasadzie zależy od was. Ważne jest, żeby drobno posiekać orzechy, bo mają być na taki prawie pył. Jak już mamy wszystko ładnie pokrojone i morele, i śliwki, i orzechy, to piernika, którego mamy tego już odsączonego, walimy do gara i jak widać na załączonym obrazku, przy pomocy takiego wichajstra blendujemy. Może nie wygląda za ładnie, ale no. Patrzymy jak tam nasz kompot, jak wszystko ok, to walimy piernika do gara i dajemy go na taki mały ogień i zaczynamy wrzucać wszystkie pokrojone, posiekane owoce, czyli śliwki i morele, wrzucamy też orzechy i pokrojone wcześniej rodzynki. Następnie, kiedy to już mamy wszystko i to tam sobie powolutku, że tak powiem, dochodzi, przelewamy kompot. To już jak to zrobicie zależy od tego, jaką chcecie mieć konsystencję, czy chcecie mieć te owoce, czy nie. Można to po prostu wszystko wtorpcyć do tego gara, jeżeli nie chce wam się z tym pierdzielić, leniwe bestie. I potem na małym ogniu niech to sobie tak, jak to się sam godo na Śląsku, bulko i dociepujemy do tego pora kostków czekolady. Jaki smak to już tam sobie sami wybierzecie. I potem aż nie zacznie tak fez wreć, fyrlomy głęboko od dna, żeby ładnie wszystko nam wyszło i się nie hajcło. Posypujemy bakaliami, no i cóż można powiedzieć, pyszne!